Ua tsaug yawg, ua tsaug ntau. Tus npaj no tuag tos tuag peb mus. Hais pab txob kam tod, yog mus txog tus ceg uas thaub nab lawv ua lawv txog peb tug ceg ntawd yog mus txog peb tug ntawd ua hlo. Cav tej tsawb no lws. Xyoo no mas neb los mas kom los kaj los noj los kuv xyoo no mas tau noj qhov me, tshaj qhov no los. Luag tias peb me ntej los mus rooj teb twg los koj nco ntsoov no na. Ua tsaug ntau. Haus cawv thiab no na. Ces hais tias lawv muab rau tus txhw, rau cov nyiaj ntawd peb tauj, peb tauj nyiaj, rau tus txhw peb tauj nyiaj. Wb tub los lawm ces tsum cov nyiaj ntawd tsum. Ces pom muaj, muaj li, hauv no peb yeej khawb tau tus neeg pob txha neeg ho pob tsaig kaus hniav ho peb yeej khawb txog qhov. Cov muaj nyiaj rau los yog rau txim thiab yog cas li. Tsaug ntau. Li ntawd mas lawv tias nyob twg no, koj hais thiab. Coj yog cov kwv tij tuaj, coj yog cov kwv tij tuaj tias nyob cov muam tuaj. Npias sau no na. Tsis mas. Npo na. Tsis mas. Noj pob, koj sau dib lauj. Dis, dis, dis. Koj sau no los tsis yog.